Nehmen Sie den. Den haben wir selber produziert in Birsfelden. Das in Buchs. Ah. Bischofszell. Estavayer. Apro, Torricella Taverne. Alles auch selber produziert. Ist noch nicht alles. Die Migros gehört den Leuten. Darum produziert sie in der Schweiz so viel Eigenmarken wie keine andere.